Ævar, hörkur leikur í Stykkishólmi. Hvað það svona þín fyrstu viðbrögð eftir leik? Já, ég svona nokkuð ánægður. Mér fannst baráttan alveg til fyrirmyndar hjá okkur. Þetta var hraður og skemmtilegur leikur og mér fannst bæði lið vera að spila mjög vel og hérna þetta háði okkur rosalega mikið að við missum Isabel út mjög snemma í fyrri hálfleik og hún er eiginlega einu stóri maðurinn okkar og hérna þannig að við missum daldið út bæði varnar og sóknarlega þegar hún fer og hérna en mér fannst stelpurnar bræðast vel við og leggja sig fram og ég var mjög ánægður með liðið þrátt fyrir tap. Já, nákvæmlega. Hvernig ferðu frá þessu tímabili? Hvað geturðu sagt okkur um það? Já, þetta er skref upp á við allavega frá síðasta tímabili og hérna við getum tekið margt mjög jákvætt en það er líka ljóst að við þurfum að byrja fyrr með okkar sterka lið sem við viljum vera með heldur en að vera í þessu seinna en svona COVID ástand og annað kannski hafði áhrif að við vissum ekkert hvað við vorum fara út í og þá var kannski erfitt að setja liðið upp og svona að svona margt sem hafði áhrif á það svona hirti við bara fínt. COVID laust ár á næsta ári, þannig að það verður bara allt í góðum alveg það ekki. Allt í blómi í Kópavogi með tvö dóminus lið og hérna, þannig að það eru ekki mörg lið sem geta státið af því í dag. Þannig að þið bara lítið björtum augum í framtíðina. Já, það er í raun hérna bara bjart framöndan. Það er svo, takk hérlega.